hodně v té sérii, tak to se potvrdilo. My jsme měli to spotkaně lépe začít, více agresivněji, více střelat, více chodit před branku. Uvažuji, že ty situace zadecidovaly i v první, i v druhé terci. Oczywiście bardzo dobrze brankář bronił, dużo tych sytuacji nam tam wybronił za 1.0 1-0. Škoda, že jsme otřímali branker v převadze. po ztrátě tam. To už bylo końca ani dogrywka nie Nerozstřihla ten meč na Alkárne. To tak sami jste viděli, to je loteria, kdo dá tego jednego na więcej no ten vyhrál, když to byly ty nejlepší e, hráč Radiševský. Děkuji bardzo, Pane Šejba. Tak já jsem rád, že se nám podařilo vyhrát tady doma před kybicema. Jsme ukázali, že i když ta družina není v optimální formě, takže jsme se dokázali znova po tom ostatním maču sebrat, jít nahoru. Nedělali jsme tolik blendů, samozřejmě výborně, výborně bránil brankáře Kubovsky, ale ta družina pokázala, že něco v sobě má. Jo. Tam, i když Krakov

Wczoraj tu nie było na meczu, mówił Pan, że drugie miejsce w to będzie sukcesem. Czy teraz Pan wierzy, że jeszcze się może odwrócić karta w play-offie? Po takim meczu drużyna może nabrać wiary i wygrać. Może się to stać. No, może się to stać. Uwidzimy w niedzielę następny match. Tak czy jeszcze jakieś pytania? Do ja w zasadzie wypełniła swój cel, wygrała jeden mecz, czy to jest dla Pana duży niedosyt? Że dzisiaj, po wczorajszym wysokim wygranym, dzisiaj jest porażka. Prawie w karnych, ale jest porażka. Wie Pan, gdyby był kibic, tak powiem, że jestem zadowolony. Albo gdybym się... Inaczej powiem, jestem zadowolony za, za ten wygrany mecz, bo play-offy, znowu się to pokazało, że jeden dzień jest mecz taki, a drugi odwrotnie. No. Także yy, oczywiście z tego jednego wygra, wygranego meczu jestem zadowolony. A dzisiaj, jak można określić Pana humor? Jest Pan zły, czy nie? Nie, jest? no, Jaki no, jest sport? No, bo trener po każdym meczu przegranym y, jest. Y, myślę, że nie ma najlepsze humory że są lepsze humory jak chcę wygra. No ale to, je, to, je, to jest trener, to je trenerskie życie, to je trzeba popatrzeć, wyciągnął wnioski a po prostu przygotować się na kolejny mecz, o to co było dzisiaj, a, a przed nami je nie działa. Piedraboczka. Pytanie Panie na swoich hokeistów, za grę przewadze No, sobie na zero. Złożyliście jedną bramkę. Straciliście jedną, a jedna chyba częściej się przewodnie już Zlý. Zlý nejsem. Znovu to je sport. Dzisiaj ty chyby bardzo dobře bronili, bardzo dobře bronil brankář. Tam ty situace byly, ale kronžek do branky nevpadl. To je ta różnica mezi prvním, druhým a třetím mečem. No, tam bylo dužo těch situací. Ale brankář napravdu bardzo dobře bronil. A mě je třeba prostě popravit popravit gre v na pevno ne. Ne, jsem zadovolený z tego elementů gry. No, a založení bylo hrát agresivně a, oni hráli vnitř odvrotně, a kuracejně. No mluvě ta... Nebylo ta, agresivní, jak dvůh pěršních. Ta první tercia byla... Nebyla taká, jak ty pě, popřední dva meče. Byla... Nebyla tak agresivní. Czy jeszcze jakieś pytania? A Vitek sam decidoval, To, to nie, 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 tam myśmy się dogadali, kto pojedzie. Jel Woznica, jel Baginski, jel Vitek. samozřejmě když dá wola, tak jedzie znowu. Ale nie uważacie, panowie, że, że tak po, po tych dwóch seriach to, to, to facet się spala nerwowo chyba, tak, że przy trzeciej przy trzecim serii, bo to duże ryzyko podejmowaliście. się. No, no to jest inna decyzja zawodnika, nie? Bo no. są zawodnicy, co nie chcą jeździć. po prostu co pově, že nechce jezdit k kartikárně. Ne, to. Ale, a to, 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 to nemá značení, ale. Už nemá značení, ale. Ale jak se čuje ten závodník dobře, no to tlačí go ně, no. Kdyby dál, byl by bohatý, nedál a teraz můžeme diskutovat. No tak. Či ještě jakieś pytania? A Roman dzisiaj nie strzelał. Chociaż do tej pory był etapem wykonawcą. Tak, Roman był zmęczony. Proto nestrzelał. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny mecz GKS-u tych. Na jesieni. Tylko się No to się okaże, czy na jesieni proszę pana. Wierzymy tutaj w klubie, że nie że, że nie na jesieni. E, dziękuję bardzo i do zobaczenia. Przede wszystkim. dziękuję bardzo.